إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، къардашлар, мубарак болгъан Рамазан айыбыз гетди. Сыйлы болгъан байрам гюнюбюз етишди, гелди. Бир яндан, къардашлар, сююнч. Неге тюгюл де байрам гюн сююнчню, къуванчны гюнюдюр. Бир яндан, къардашлар, пашманлыкъ. Неге тюгюл де шончакъы берекетли Рамазан ай гетип къалмакъ пашманлыкъдыр. Пашманлыкъ болмаймы? Рамазан ай да тюгюлмеди, къардашлар. Толгъан межитлерибиз, миллионлар булан дюньяда халкъ бир гюн ораза тутуп, ахшам бир вакъти ораза ачып, таравигьлеге жыйылып, Къуранлар охуп, шолай ибадатны, Къуранны айы эди. Оьзюнде шончакъы Аллагьу Тааланы рагьмусу эркин айы эди. Шо ай гетмек пашманлыкъ тюгюлмю, къардашлар? Къардашлар, бир адилли адамны адатындан буса, оьзюгер бир адамны гьакъгъа тутса, шогъар гьакъын ерине етишдирип, толтуруп бермек, бир адилли герти адамны шо адаты буса, адиллени инг адиллиси, бары да аламланы еси Аллагьу Таала оьзю учун 30 гюн ораза тутуп, узакъ яйны гюнлеринде, исси гюнлерде сувсап болуп, оьзю учун ораза тутгъанланы гьакъын Аллагьу Таала ерине етишдирмей къоярмы, къардашлар? Аллагьу Тааладан адилли ким бар? Аллагьу Тааладан чомарт ким бар? Аллагьу Таала бизин аз-маз кемчиликлерибизге къарамай, аз-маз недир, уллу кемчиликлерибизге де къарамай, Аллагьу Таала гечеген, гечме де сюеген Аллагь. Аллагьу Таала, шек ёкъ, къардашлар, бугюн шо оразаларын да тутуп, дагъы оьзлер байрам намазгъа да жыйылгъан халкъдан гечежекге шек ёкъ, къардашлар. Неге тюгюл де Аллагьу Таала гечме де гечеген, гечме де сюеген Аллагьу Тааладыр. Оьзю шо гьакъда айтма да айтгъан Аллагьу Таала гьадисин къудсиде: «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به», – деген. Бары да адамны уланы этген амаллар оьзю учундур, оразадан къайрысы. Шо ораза мен учундур, шону гьакъын мен бережекмен деген. Ай, Аллагьу Таала бары да ибадатлардан айырып оразаны, шону гьакъын мен бережекмен. Ай, менден къайры адам шогъар берилеген гьакъны билмей, гьатта малайиклер де билмей, шонча да гьисапсыз гьакъ бережек Аллагьу Таала оразагъа. Аллагьу акбар ва лиллагьил гьамд. Аллагь уллу, бары да затдан Аллагьгъа болсун макътавлар. Къардашлар, бугюн биз къаст этеген йимик уьстюбюздеги опуракъларыбызны тазасын гиймеге, агъын гиймеге, арывун гиймеге, шолай, къардашлар, къаст этейик бугюн Аллагьны уллу байрам гюнюнде юреклерибизни акъламагъа, юреклерибизни тазаламагъа. Неге тюгюл де Аллагьу Таала бизин чархларыбызгъа да, бизин гёрюнюшюбюзге де къарамай, Аллагьу Таала бизин юреклерибизге къарай. Шолай айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да, къардашлар, къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдында дагъы къутулуп болагъан гиши ёкъ. таза юрек булан Аллагьны алдына баргъан адам тюгюл эсе, шолай айта Къуранда Аллагьу Таала: «يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ», – дей Къуранда Аллагьу Таала. Ол къыямат гюн олай гюндюр, оьзюнде пайда бермейген мал да, уланлар да, Аллагьны алдына таза юрек булан гелген адамгъа тюгюл эсе, дей. Къардашлар, бугюн тепсилерибизни эркин этмеге къаст этеген йимик, юреклерибизни де эркин этип, бизге яманлыкъ этгенлерден гечме къаст этейик. Аллагьу Таала бизден гечгенни сюе бусакъ, неге тюгюл де Аллагьу Таала Къуранда шолай буюра: «وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم», – дей. Гечсинлер деп айта Аллагьу Таала. Сюймеймисиз сизден Аллагь гечгенни, дей. Ай, бизге бир яманлыкъ этген бар буса, яманлыкъны айтгъан бар буса, этген бар буса, биз шону ачувун тутуп турмай юрегибизге, шондан биз гечсек, шондан биз багъышласакъ, Аллагьу Таала да бизин гюнагьларыбыздан гечедир. Шону айта Аллагьу Таала. Къардашлар, бу Аллагьны сыйлы байрамын сыйлагъыз, ата-анагъызны сыйлап. Аллагь гьакъ учун, Аллагьдан сонг да, Аллагьны элчиси Мугьаммат пайхаммардан сонг да, дагъы ата-анадан артыкъ зат ёкъдур. Ата-анадан артыкъ зат боламы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала Къуранда да нече тюрлю аятлар бар, ата-анагъа яхшы болугъуз деп, нече тюрлю гьадислер бар, ата-анагъа яхшы болугъуз деп, нече тюрлю къоркъув булан берилген гьадислер бар. Дагъы ата-ананы инжитген, ата-ананы разилигин алмагъанлар жагьаннемге баражакъ, женнетге гирмежек деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ата-анагъа байлавлу шу гьадисни айтайым. «رضا الله في رضا الوالدين», – деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьны разилиги ата-ананы разилигини ичиндедир деген. Ай, мундан не англайбыз, къардашлар? Ким ата-ананы разилигин алса, шо Аллагьны разилигин алгъан адамдыр. Ким ата-ананы разилигин алмаса, шо Аллагьны разилигин алмагъан адамдыр. Сонг да бир гиши гелип, Жагьимат деген, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къазаватгъа бармакъны гьакъындан сёйлегенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан шо гишиге: «Сени атанг-ананг бармы?» – деген. Шо айтгъан: «Мени анам бар, сав», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «فالزمها فإن الجنة عند رجليها», – деген. Сен она шо ананга, шону ягъында бол, шогъар къуллукъ эт, шону разилигин ал, женнет шону аякъларыны, эки де аягъыны ягъындадыр деген. Къардашлар, сиз сыйлагъыз Аллагьу Тааланы бу сыйлы байрам гюнюн, етимлени де сыйлап, о етимлени сакълап къалгъан аналарын да сыйлап. Къардашлар, башгъалагъа аталар бардыр байрам гюнлер оьзлени шат этмеге, эркелетмеге, ва амма етимлеге ёкъдур. Башгъалагъа эрлер бардыр къатынларын шат этмеге, сююндюрмеге, о етим сакълап къалгъан къатынгъа ёкъдур. Олар, къардашлар, байрамны оьзлери жаядыр, амма юреклери гюл йимик, чечек йимик сёнгендир, къардашлар. Валлагьил азим, Аллагьны ягъында етимлер де, етимлени сакълап къалгъанлар да нече де абурлудур, халкъны арасында абуру болмаса да. Абуру болмаймы Аллагьны ягъында? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтамыса: «أنا أول من يفتح باب الجنة». Мен, деп айта, женнетни биринчилей къапусун ачагъан адам мен болажакъман, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Тек, деп айта, шонда менден алда гиреген къатынны гёрежекмен, деп айта. Шо заман мен айтажакъман, дей, шо къатынгъа: «ما لك ومن أنت؟ Не иш бар? Сен кимсен?» – деп айтажакъман, дей. Шо къатын айтажакъ, дей: «Мен къатынман, етимлер сакълап олтуруп къалгъан», – деп айтажакъ, дей. Она шолай Аллагьны ягъында сыйлыдыр етимлер де, етимлени сакълап къалгъанлар да. Шо Аллагьны сыйлы байрам гюнюнде сиз шоланы шат этсегиз, сиз шоланы сююндюрсегиз, валлагьил азим, Аллагьу Таала да сизин къыямат гюн сююндюрежек, шат этежек. جزاء وفاقا. Гьар кимге Аллагьу Таала оьзюню этген ишине къыйышывлу гьакъын бере къыямат гюн. Къардашлар, сонг да, къардашлар, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, шу Рамазан айны бизге оразасын тутмагъа Аллагьу Таала гюч берди. Оьзю Аллагь къабул этсин. Гьали энди шу байрам айдан да алты гюн ораза тутмакъны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге сюннет этген. Шогъар да къаст этейик, къардашлар. Арт-артындан тутсакъ да ярай, арт-артындан тутмай, аралашдырып тутсакъ да ярай шу байрам айны ичинде, шаввал айны ичинде. Шо гьакъда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ким Рамазан ай ораза тутса ва шогъар иертип дагъы да Шаввал айдан да 6 гюн ораза тутса, فكأنما صام الدهر كله, сав йыл ораза тутгъан йимикдир», – деген. Неге, 30 гюнюбюз 300 гюнге санай Аллагьу Таала, 6 гюнню де 60 гюнге санап, сав йыл ораза тутгъанны савабын яза Аллагьу Таала. Шо 6 гюнге де къаст этейик, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. الله أكبر ولله الحمد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور